Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Aruh. Né saja sané antiang titiang, lomba di SMP Negeri 3 Denpasar, uli kelas 3 antiang titiang, dugasé ento tusing dadi titiang bareng. Nah, jani galah titiang ngamarengin lomba masatua Bali dini. Nyén nawang ulian masatua Bali dini, maan masekolah titiang di SMP Negeri 3 Denpasar. Béh, bakat nglantur, ampurayang titiang. Sané wangiang titiang, para panuréksa lomba masatua Bali. Sané wangiang titiang taler, Bapak Ibu panitia lomba, tur semeton titiang sareng sami sané tresna asihin titiang. Titiang I Putu Esa Pratama, ring galah sané becikné puniki jagi nyatuang satua sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Inggih, kawitin titiang satuané. Ada tuturan satua, I Lutung tekén I Kekua. I Lutung sedek masayuban di betén kayuné, saget dingeha I Kekua nyeslang iba, kéné munyiné. "Béh, atah, kéné lacur idupé, masan ujan-ujan cara kéné, cek kéweh pesan ngalih amah. Apa buin cara kéné? Masan corona cara kéné, kanti awak sing, sing bani pesu, ngoyong jumah dogénan. Tuh, nyangetang awaké sing ngamah-ngamah. Aduh." Nah, mara ngorang kéto, I Lutung makin tongosé ento, saget tepukina I Kekua prag agég, sajan mirib tuna amah. Laut ngomong nimbal. "Ih, Kekua, suud cai maseselan kéto, jeg ngelek-ngelekin awaké dogénan cai. Mai, awaké nepukin tongos melah. Ditu, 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 dauh tukad Cengcengé ada pondok. Ento pondok gelah I Kaki Prodo. Di sisin abiané liu ajan ada punyan biu. Ambulan ané suba liwat, awaké maan liwat ditu. Biuné wayah-wayah gedé-gedé, mirib jani suba pada nasak. Oh, mai awaké ajak kema sabarengan." Nah, mara ngorang kéto ilang sedukné I Kekua. Laut ia masaut énggal. "Eh, Lutung, da né cai pedih ajak awaké. Nanging kénkénang kemu sawiréh pondoké ento joh, tukad Cengcengé linggah, tur kéweh pesan liwat kemu. Yanan ada buaya, caploka awaké, payu awaké amor, jeg tawah-tawah ti cai nénéna." "Wah, jeg nyangetang cai awak ngelek-ngelekin awaké. Ah, cai kadén dueg nglangi. Cai gandong awaké ngliwat tukadé. Nyanan yén suba neked ditu, awaké né menék ka punyan biuné. Cai nongos di bongkol punyan biuné. Yén maan biu tetelu, cai abesik, awaké dadua, kai alusan to." Oh, mara ningeh munyi buka kéto, buin I Kekua masaut. "Béh, Kok Lutung, yén cai pedih ajak awaké. Nah, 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 awaké bareng suba. Ai, jani énggalan cai negak di tundun awaké. Nah. Nah, yén kéné kan demen awaké, mai jalan. Ngesir pajalan I Kekua nuut yéh, sawiréh ia dueg nglangi. Oh, tingalin né, cai dueg nglangi. Cainé tusing percaya tekén iba, Betara ba ngicénin cai kabisan, ngujang tusing anggon cai. Cainé tawah-tawah ti. Sajan krungu, awaké lebihan sing jari, awaké suba nawang bisa nglangi cara kéné, nanging awaké ngekoti. Yén sing ada nak ngajak awaké, sing ba ngujang-ngujang awaké, pelih-pelih awaké lo. Oh, cai lebihan sing juari. Mai, énggalan jalan, awaké ba layah gati né. Gelis Sang Satua nganteg di sisin tukadé. Lantas bareng majalan tur saget ngenah ada pondok. Nah, ento pondok gelah I Kaki Prodong. Ditu I Lutung cingak-cinguk ngiwasang I Kaki Prodong. Kadénanga pondoké ento suung. Cok! I Lutung makecok ka punyah biuné ané mabuah nasak. I Lutung ngempok biu mas ané suba nasak duang mulih tur pelutina amaha makadadua. I Kekua gedeg sawiréh maan kulit biuné dogén. Eh, Lutung. Cai mabogén awaké nénéna. Hah? Ah, awaké sing mabogén cai ya. Awaké milihin biu ané melah bang cai. Ento biuné nu sepet. Awaké milihin biu ané bang melah bang cai. Ah, antos malu. Makelo-kelo gedeg I Kekua sawiréh maan kulit biuné dogén. Oh, saget tingalina tekén I Kaki Prodong, ngaba tumbak lanying. I Kekua mengkeb di betén punyan biuné. Wah, ené lutung ané ngamah biu awaké. Jani kal tebek poloné. I Lutung sawiréh demen kenehné ngamah biu nasak, tusing tau tekén katekan baya. Disubané I Lutung ngamah biu nasak, kal katumbak baan I Kaki Prodong. Salam dadi binjai. Ah, mati cai jani. Mati cai jani. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, sakit bangkiang awaké. Aduh. I Lutung maglebug ka tanahé. Huh? Tatada tekén I Kaki Prodong. Wah, jani maan bé lutung awaké. Tuh, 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 tuh. Sakit bangkiang awaké. I Kekua nuutin ka pondokné. Ditu tepukina I Lutung bebedik angkihané, mirib lakar mati. Aduh, Lutung, adi kéné cai. Eh, Kekua, ngujang cai mai bareng. Né awaké lakar mati. Awaké tusing satinu tekén janji. Ento biuné manis gati. Mirib né suba adané karma pala awaké. Ulian demen nyemak gaé mamaling. Jani awaké ngorahin cai. Anguntung. I Kekua majalan padidi ngamulihang sambilanga ngeling. Oh, inget ia tekén pabesané I Lutung. Ha, uli jani tusing ngemaling, lakar seleg nyemak gaé. Melah malaksana, melah katepukin. Inggih, wantah asapunika satuané I Lutung tekén I Kekua. Iraga patutné ngresepang raosné I Lutung makiring mati, tusing ngemaling, seleg nyemak gaé, tur melah idup. Apang dadi bekel idup. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.